إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. O tu mo phral, so mislinea kobor vrednost isi ko Allah subhanahu wa ta'ala akija dunja? I'lemu, kozom vredini ko Allah? Ennema al-hajatud dunja la'ib. Taro pare, taro khera, taro vorda, ni na vredini ko Allah. Jekh pak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sa o hamdi, sa i zafala pripadini samo e Allahese. Hamdi kerea lese so dingja amenge o dživdipe. Hamdi kerea lese so dingja amenge sastipe. Hamdi kerea lese so kergja amen muslimanja te ova. Sose adava tano najbaro, najšužo blagodati. So te ove bilioneri, niked našti kene adava blagodati te dobine le. Osim ako tu mukea tu skroz e Allahese, te Devlese. Elhamdulillah, o Allah so dingja amenge šansa, amen sar Roma, elhamdulillah, te keda amen ko Devlesoro kher. I ko Devlesoro kher ki džamija, te šuna jekh dersi taro Islam, ki amari romani čhib. Elhamdulillahi Rabbil alemin. Hamdi te ovel Allahese so phravgja amenge udara džennetese. Sose ko akava kher šune informacija so ingarena tu ko dženneti, ako mangea mo phral, mi phen. Znači, ko akava dini, o Islam, sikavela amenge jekh drumo, phravela amenge dara džennetese. Za raj. Hem za šužo životo. Na samo ko dunjaluko, nego ko ahireti. O život palo meribe. Amen sar muslimanja verujnaja, elhamdulillah, ked ka mera, ked ka nakhla i dunja, amaro telo ka ačhol ko grobo. O kirme ka han le. Ama i duša, lake isi život palo meribe. I adava so vikini pe ahireti. Znači, ahireti i posledno stanica te vakera. Sar vozine avtobuse, vozini dok posledno stanica. Ote ačhoja, gotovo. Dalje na džaja. Agjaar do meribe, ked merea, ki adija dunja, posledno stanica. Palo adava džikere tu ahireti. Ja dženneti? Okej. O dženneti, ili o džehennemi. Zavisini sar tu mo phral, o mi phen, živinea ki akija dunja. Ko tu ikerea tu ko Islam, ki Allahesere lafija, ki lesere poslanikosere lafija, tegani tu, elhamdulillah, khuvgjan ko adava dar, ko adava drumo, so ingari tu ko dženneti. Ali ako, nažalost, ako cidingjan tu tari džamija, taro Islami, taro akava drumo, avere dara phravde ka oven tuke. E džehennemesere dara. Hem nikoj na mangela ote te džal amendar. Allah te arakhi amen. Avdive, inšallah, ka kera lafi taro eftato hadis taro Imam en-Nevevi. Akava hadisi kerela lafi tari jekh Akava hadisi kerela lafi tari jekh buti so isi veza ses iskrenost. So isi veza, adava lafi sigurno tumen šungen. Akana adava lafi da ulo romano lafi te vakera. Sa o lafi adava nasihati. Sna asvarine šungen nasihati, nasihati. I taro adava lafi ka kera avdive, znači, ka objasnina, ka halvali šukar. Taro Ebi Rukajjete Temim ibn Aus. Prenesimo amenge akava hadis, hem arakhaja le ko Muslim. Vakeri, عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Agjaar adava ine o hadisi, akana ko prevod. Taro Ebi Rukajjete Temim ibn Aus ad-Dari. Kate dosta informacija samo taro Početak sikljovaja. Znači, vakergjum tumenge angleder, Ebi Rukajjete. Jekh nadimak. Ebi Rukajjete. So značini Ebi Rukajjete? Ebi, so značini Ebi? O dad, o dad tari Rukajje. Znači, akate džane akava manuš, akava sahaba, na manuš, sahaba so prenesini amenge akava hadisi. So ine le jekh čhaj so vikini pe Rukajje. Okej, Ebi Rukajje. Panda so, Ibn Aus. So značini Ibn? Čhavo. Znači, agjaar ko Arapija, o Arapija počmini agjaar, o dad tari Rukajje, čhavo taro Aus ed-Deri. Agjaar ked tane ko prevod. I ov prenosini amenge akava hadisi, kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Ed-dinu en-nasiha. O dini tano nasihati. Kana šunea o lafi prvo puti, nasihati. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakeri, o dini tano, o celo dini, en-nasiha, o nasihati. Subhanallah, celo dini kedimo ko nasihati. Znači, baro lafi adava nasihati, amen potrebinaja li nasihati? Aj mo fe ka dav tut jekh nasihati. Šunea li akava nasihati? Šungjum akava nasihati. Ama avdive inšallah ka haljova so značini adava nasihati. Dalje o pejgamberi vakeri. Znači, ked vakergja o pejgamberi, ed-dinu en-nasiha. O dini tano o nasihati. Vakergje, kulne limen, o sahaba vakeri kase? Znači, kase kerel pe nasihati? Vakeri o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, lillahi, e Allahese. Allahese? Čudno. Hajde dujto so vakeri. Ve li rasulihi. Amo lesere poslanikose. Sar be nasihati Allahese, poslanikose. O trito, ve li eimmetil muslimine. Hem taro imamija e muslimanengoro. Znači, o hodža, o alimija taro muslimani. Ve ammetihim. Znači, o normalna muslimani. Sa e muslimani. Znači, o dini nasihati tano. Hem amen, inšallah, pohari, pohari sa ka haljova. Prvo mora te kera lafi taro nasihati. Znači, nasiha, arapski. Nasiha značini kaj tu bilo so te kere, te ovel tut iskrenost. Znači, amen šaj te prevodina adava lafi nasiha sar savet. Amen kera ko gadžikano lafi savet. Ke nekase saveti te de. Dobro, ke de nekase jekh savet. Ked manuš avela tute. Phral tiro, phen tiri, bilo koj avela, mo phral, de me jekh savet, isi me problemi, agjaar, agjaar, agjaar. So te kera? Normalno tu akana so ka vakere lese? Hovaj be? Ka khele le majtapi? Ha? So ka vakere lese akana? Savet, znači, savet uvek phanlo ses iskrenost. Ka vakere lese nesave lafija, nesave bukja so te kerel, hem tu adava iskreno vakerea taro to srce, agjaar dali na? Tu na koristinea ki šansa da bi te kere lese lošnipe akana. Te ingare le ko nesave drumi, na džanav so, so ka vakerea akana jekhe manušese ked avela tutar rodela nasihati, znači savet. Adava uvek taro srce avela, agjaar dali na? Tu mislinea tuke so šaj, sar šaj te pomožinav akale phrale. Sar šaj te pomožinav, akava problemi isi le. Mislinea tuke akana sar šaj te ana rešenje ko akava. Hem tu ked ana rešenje mislinea, arakhea najšuže lafi. Hem odgovor dea ses iskrenost, agjaar dali na? Hem adava značini nasihati. Znači, nasihati značini iskrenost. Jekh delo so kerea le, bilo savo delo te kere le, ses iskrenost te kere le. Hem čačipnaja te phena. Na hovajbe, na te ovel tut hovajbe ko adija buti so mangea te kere. Nego iskrenost. Adava značini nasihati. Od prvo, od početak. Znači, našti manuš, jani, nane dosta te vakera samo savet. Našti te ana adava tačno ko prevod nasihati, a? Samo hari pošukar te haljova. Našti te vakera samo savet i dosta, na. Mora manuš te haljol kaj savet, hem nasiha, znači, uvek ses iskrenost, adava i but, but važno. I akana, ka kera lafi, so pejgamberi vakera, nasihati kase te kera, Allahese, poslanikose, imamija taro muslimanengere, hem obična, normalna muslimani. Akana prvo, mora te puča amen. Ač be, sar te kera nasihati Allahese? Sar te dav me Allahese nasihati, sar te kera adava? Sar mora te haljova adava lafi? So amen sar Roma akana nane te halova, ima aver da. O Arapi halovena adava. Ked o pejgamberi vakergja lenge: الدين النصيحة لله. Znači, o dini nasihati hem Allahese. On halile o lafi nasihati, amen. Ked na halove, sar bi te kera Allahese nasihati, pe so kera lafi tu. Sar te dava Allahese nasihati, agjaar li? A mora te halova. Značini, znači, prvo, nasihati Allahese značini kaj tu iskreno verujnea ko Allah subhanahu ve teala. Kaj tu srce, te celo srce verujnea ko Allah subhanahu ve teala. Iskrenost te ovel tu ko adava verujbe ko Allah subhanahu ve teala. Kompletno. Na verujnea ko Allah, ko adala bukja so i tuke korisno. Hem ko adala bukja so nane tuke korisno, so na pasinena tuke, tu mukea adava. Adava nane iskrenost. Tu ked verujnea ko Allah subhanahu ve teala, sa o Allah so naredingja mange, ka kera. Sa o Allah so zabraningja mange, nane te kera. Adava tano iskrenost. Ako kerea tu ko adava lafi, iskrenost. Iskreno inan. A našti vakere, a, pandž puti namazi, but mange, vel. Buti kerava. Koj te ušti tuke sabale ko 4 sati, me ar sova mange. Soste ušta? Ha? Rakjate šudro, soste mi keba tati. Soste ušta me? Ko patlo te džav, avdezi te lav, te kerav namazi. Em posle našti te sova više. Sa te džav ki buti. Neko šaj agjaar vakeri, ha? Akana loko, ko event loko, ušti tuke ko 6 sati, agjaar, agjaar ki buti ušti. Ili ki škola, ili ko univerziteti, na džanav so kaj dže. Agjaar, agjaar inan tu ate, uštilan taro tu kreveti. Ama ko nilaj hari aver čhane ko, ko nilaj o sabah namazi 4 sati. Hajde dikha koj tano iskreno muslimani. Spremno, adija kozom grami isi la i keba. A tu džaja šaj ko fitnes, mašallah, vazde sa strana. Šaj te vazde sa strana, em ki buti, kerea buti vazde, na džanav so vazde. A to organi te vazde li sabale, nane tu sila, nane tu kuveti, a? Mašallah, but. Jako inan be tu. A? Znači, iskrenost značini kaj sa o Allah so mange vakergja, ka dikhav so najšukar, te kera ma ko adava. Hem sa so kergja ma, zabraningja ma odolestar, ka cida ma odolestar. Ako tu inan sar evladi, sar čhavo, sar čhaj, jekh iskreno čhavo, iskreno čhaj, hem pametno čhaj, pametno čhavo, ka šune te dadesere lafija, dajakere lafija, ka šune, daj dat. Na vakerea ni A ni B. Aj, agjaar mo dad, agjaar mi daj. Sose džane kaj on tuke šukaripe kergja. To dad hem ti daj poviše šukaripe adale dujendar niko našti te kerel tuke. Ni ti romni, ni ti čhave, ni na džanav koj. Znači, mora te poštujne len. Džane adava. Džane so kergje tuke šukaripe, adava dindo te poštujnav le. Ama dindo da tire Gospodarese ibadeti te kere, mo phral. Te obožavine te Gospodare. Koj jaratingja akale duje, ti daj hem to dad? Ha, o Allah. Koj stvoringja tut, stvoringja tut? O Allah. Koj dingja tut dživdipe? O Allah. Sar so ka del tut meribe, odova dingja tuke dživdipe. Nane li ov pana poviše pravo manuš olese te phena sar poštovanje te kera? Mora. Ki tu na vakerea ti dajake ni A ni B, onda ma vaker da Allahese ni A ni B. Agjaar i Allah. Kergja, vakergja agjaar ko Kur'ani, o pejgamberi agjaar vakergja, ka kerav adava. Vakergja mange akava te na kerav, ja Rabbi, šungjum, nane te kerav. Sar o sahaba, sose sahaba vakergje: سمعنا وأطعنا. Šungjam, hem keraja, hem kergjam. Ana o jahudija ko lesoro vreme. Na vakerava taro sa o jahudija lafi, nego samo adala jahudija so ine dušmanja pejgamberese ko lesoro vreme. Isi da, elhamdulillah, jahudija so ovena muslimanja. Našti vakerava sa jahudijen lošno te kera, našti adava. Nego, na smea niked te kera adava. Jekh pleme, celo pleme te kera lošno, našti. Ko ki greška kako. Znači, adala jahudija ko pejgamberesoro vakti halile arapski čhib. Vakergje: سمعنا وعصينا. Šungjam, ama protiv ka kera. Amen te na ova agjaar. Te na ova agjaar, mo phral, mi phen. Šungjan kaj o namazi farzi, ker o namazi. Šungjan o zekati te dav farzi, ker adava. Šungjan te na pija pivo, alkohol, ma pija adava. Šungjan te na kere zinaluko, ma ker adava. Sa so šungjan ko Kur'ani taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, so trebela te kere, ker le adava. Sa so šungjan te na kere, te muke adava, te cide tu čak dur adalestar, cide tu adalestar dur. Hem muk adava, hem ma ker adava. Tegani tu kergjan nasihati prema to Gospodari. Hem dujto so značini nasihati prema to Gospodari, sar te kere adava prema Allah, ke tu dea respekt za lesere obaveze. Sar dea te dijake te dade respekt, ked vakerea nešto lafija, tu mora te de Allahese respekt. Hem lesere lafija ko Kur'ani, akava Kur'ani, Allahesere lafija. Nane manušesere lafija. Adalese o Allah ked naredingja tuke nešto te kere, mora te kere adava, respekt te de adava. Taro Allah subhanahu ve teala, vala, taro tiro Gospodari, jaradžija. Nane taro manuš, nane taro to šefi. Šaj to šefi ked vakeri tuke beš pana jekh vaš sati pana poviše, tu ka šune li, ka vakeri, ka bešava, ama palo 10 minuti, pšt, gelan tuke. Ked našla o šefi, gelan tuke tu. Ama nane akava, nane insanesoro lafi ko Kur'ani. Allahesoro lafi. Hem isto da ked inan spremno obaveze Allahese te kere, siklov da kokori tutar dobrovoljno delija te kere. Sose o Allah vakeri ko jekh hadisi, nane te mangav mire robo, dok ov na kerela adava so naredingjum lese, so komandingjum le te kerel. Taman kerela adava, ka zamangav adale robo. Ked kere adava Allah so vakergja tuke te kere, tegani o Allah ka mangel tu. Hem vakeri o Allah, kobor puti ov kokori pestar, panda, dobrovoljno dela kerela. Na samo adava so i tano i obaveza, nego poviše adalestar kerela. Kokori pestar, pana poviše ka mangav. Ka dav tumenge primer da i pošukar te haljoven. Tu sar phral, mo phral, ti romni. Primer, kerela tuke najšužo hajbe so tu mangea le, bizo te vakerel lake. Nane te radujne tu, ka radujne tu. Hem averi ked oj kergja kokori pestar, mesto te adžikeri dok tu vakerea lake, agjaar dali na? Poviše ka radujne tu. Ili pokana te de lake. Tu džane, oj mangela jekh parfumi. Dikhlja li na džana kaj mangela, na, sugingja pe lake. Tu na adžikerea dok oj te vakeri tuke te kine adava, nego tu kokori odori dža ki prodavnica, bizo te džanel, ane lake, bujrum mi romni. Nane te radujne pe poviše? Mesto te vakeri tuke 100 puti, abe, kin be mange adava, kin be mange. Ko kraj kingja, ajde te ove rahati la. A? Sar ka osetini pe oj, ali len adava primer. Agjaar da amaro Gospodari. Ki tu korkori tutar kere nešto. Poviše taro adava so trebela te kere, pa Allah pana poviše ka mangel tut. O insani ked ka ovel agjaar, pa amaro Gospodari isto agjaar. Znači, mora isto te verina ko Allahesere sifatija, te džana le. O Allah vakeri ko Kur'ani ko dosta ajetija: "Velillahil esmaul husna." Hem o Allah isi le e najvardešojna anava, o najšuže anava, o Allah vakeri. Save anava? Najpoznata anava duj tane. Koj šaj te vakeri mange save tane adala? Bravo. Svaki sura ko Kur'ani. Kobor sura isi le Kur'ani? Ha? Bravo. 114. Svaki sura počmini sar, osim jekh sura, surat Tauba i Ejnatu, sar počmini? Bismillahirrahmanirrahim, agjaar li? Surat Al-Fatiha, sar počmini? Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alemin. Surat Al-Bakara, Bismillahirrahmanirrahim, elif lam mim, hem tako dalje, dži ko kraj. Znači, Allah najpoznata anava e muslimanenge. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Značini Ar-Rahman. A Rahim? Samilostiv. Hajlen nešto tumen? Taro adala gadžikane lafija? Ka objasninav tumenge da, ha, vakir. Ja, milostiv si sa e narodose, a samilostan si e vernikome. Bravo, isi jekh razlika. Ali te haljoven o, te vakera o koreno taro adava lafi. Znači, o bebe kaj tano, o than e bebesoro, ko vogi e dajakoro, adava vakeri pe arapski rahim. Okej, arapski rahim avela. O bebe sar osetini pe ko adava than? Šukar dali na? Šukar. Isi le hajbe, pibe, tato, zaštetimo. Ništo na desini pe lese. Agjaar dali na? E adava vakeri pe rahim. Rahim el mar'a. Hem Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahim, adava jekh te phena sar preterano, jani adava hari so objasningjum tumenge, ko dajakoro vogi e bebesoro, Hem o Allah pana po rahmetdžija tano tari daj e bebese. Hem preterano, sose ko arapski čhib Rahman, atko akava lafi, hem Rahim, nešto značini pana poviše. Sar Gafur, Kerim, sa adala lafija so o kraj tano him, sar te vakerav tumen, objasninav tumen agjaar. Rahim, znači, cidela pe, Rahman. Allah tano jekh forma so sikavi adale manuše so džanela arapski, kaj akate nešto poviše, preterano nešto isi. Hem rahmetdžija o Allah amaro gospodari, pana po rahmetdžija, preterano rahmetdžija tano e robose tari daj hem dat. Tari daj so ikeri po maksimi akate, so arakhi le, so zaštitini le, o Allah tut pana poviše mangela te zaštitini tut. Pana poviše mangela te ove tu arakho. Hem na mangela tut te dža ko kraj ko džehennemi, nego ko dženneti. Ama tuke dingja adava, tu te birine tuke savo than tu mange. Slobodna volja dingja tuke tu. Ov našti te, ov na kergja Allah agjaar sar ov so mangela. A tu dženneti, tu džehennemi agjaar. O Allah pravilno gospodari tano. Svakonese isto šansa dingja. Da bi lesoro kraj ko dženneti te ovel. Isto sar šaj te kera nasihati e Allahese, ked amen posetinaja amen ko Allah i but, zikir keraja. Vakergjum tumen dosta puti, kaj te ove, phirea ki ulica, ma dikh tuke akate, okote, setin tu ko Allah subhanahu ve teala ked phirea ki ulica. Pa ka te lakere automatično te jakha. Ked tu vakerea subhanallah, ka dikhe džuvlja? Nane te dikhe džuvlja. Hamdulillah, Allahu ekber, ka dikhe nešto aver so harami, nane te kere adava. Sose ki ti čhib Allahesoro anav. Ka zaštitini tu isto taro harami. Agjaar da kere nasihati Allahese. Isto trebela nasihati ked mangea te kere Allahese, trebela te mange adava o Allah so mangela le. Hem te mrzine adava o Allah so mrzini le. O Allah mangela čačipe. Te vakere uvek čačipe. Mang tu da adava. Vakere uvek čačipe. O Allah mrzini o hovajbe. Mrzin tu da hovajbe da. Ma hova. O Allah mangela, na mangela o zinaluko. Mrzini adava. Onda mrzin tu da adava zinaluko. O Allah na mangela riba, cinzija, fajda tele. Tu da mrzin adava. Agjaar kere nasihati Allahese. Ked mangea sa adala bukja, o Allah so mangela. Te ovel tu šukar ponašibe avrenca, šukar ahlak, šukar edebi, prvo te dajake, te dadese. Posle te romnjake, te čhavenge, te komšijese, svakone, jabandžijese, hem adale manuše so džanea le, pendžarea le. Svakonese te ovel tu šukar ahlak, šukar ponašibe, šukar edebi. O Allah mangela adava, mang tu da agjaar adava da. Tegani tu kere nasihati Allahese. Hem isto sar te kere nasihati Allahese, ked tu inan zafalo Allahese. Ked tu inan zafalo adalese o Allah so dingja tu, agjaar kere nasihati Allahese. Iskreno inan te Devlea, te Gospodarea, sose adava značini nasihati, te na bistren. Tu šaj, sar šaj te ove iskreno ko Allah subhanahu ve teala, Allahese, ked tu setinea tu ko adala blagodati o Allah so dingja tu. Ako inan zafalo manuš, odma ka vakere elhamdulillah. Dikhea tut sasto vesto, a avera tane ki bolnica. Ka vakere elhamdulillah, ja Rabbil alemin, so dingja ma sastipe. Isi tu čhaj, hem čhavo, elhamdulillah, Rabbi, so dingja ma hem čhavo, hem čhaj. Tu setinav sar i te ovel čhaja, sar i te ovel murše. Nane le svako adava. Hem tu isi tu čhave, elhamdulillah, kobor džene nane len 10 berš, 15 berš, 20 berš ko brako nane len čhave. A i dvaja adžikerena te ovel len čhave. A tuke Allah dingja šeš, štar, pandž, šov, efta. Dali tu vakere elhamdulillah za adava? Dali hič bistergjan? Dali tu, mo phral, ked ušteja sabale, kate ki Germanija živinea, ked džaja ko kupatilo, samo so phravea i češma, avela pani. Vakergjan elhamdulillah za akava? Me dikhlum ko Egipet narodo, phirena kilometrija te len pani ko bukali, jekhe divese. Svako dive phirena. Tu samo kere vop, avela pani, čisto pani. Šaj te pije da adalestar. Isi ki Afrika narodo, phralalen, keren mange afi, ko kenefi. Adava pani so ked, sar ked pi, ked mukela. Aha, ono adava ka pijen. Sose adava počisto nego adava so sine peste ko khere ate. Ki lengiri država. Dali tu vakergjan jekh vaj elhamdulillah? Ked haja so pije, akate svašta šaj te pije ki Germanija. Svašta šaj te ha. Svako dive mas šaj te ha. Ko Egipet dikhlum narodo, hem šaj amen da khere isi narodo, samo ko Kurban Bajrami. osetinena mas. Celo berš niked nane len vare te han te kinen pese mas. A tu, mašallah, ćebapi akate, kote. Dali vakeren elhamdulillah? Elhamdulillah, adava baro blagodati. Isi insanja, phralalen, phenjalen, on nane len okus. Džanea so značini adava? On našti te okusinen adava, jekh čokolada te han, jekh pljeskavica te han našti. Na osetinena adava. Subhanallah. Dali tu vakergjan elhamdulillah ked nešto šmekingja tuke but, lezetine tuke but? Adava sa tari zafala. Sa so isi tu, mo phral, hem tu da, beš tu, samo beš tuvaja tu, korkori, ki soba, le jekh kalemi, le jekh lilon, pišin. So dingja ma o Allah taro blagodatija. Aj ker tuke jekh lista khere, ka dikhe save pherde bukja o Allah so dingja tuke. So trebela adalese zafalno te ove. A tu dži akana šaj nijekh puti na vakeren elhamdulillah za adava. Adalese, mo phral, mi phen, ov zafalno Allahese, agjaar nasihati kere e Allahese. Akana isto da trebela te džana, vakergjam, nasihati značini iskrenost. Znači iskrenost, hem agjaar da adava tano jekh šarti, o Allah te prifatini tiro ibadeti, tire šukar delja. Ked tu kere jekh delo ko islam, jekh ibadeti, hem nane tu iskrenost, na kere adava iskreno e Allahese, o Allah te prifatini tutar adava. Hem dujto, vakergjam te kerel pe adava delo, islamsko delo, ibadeti, sar o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem sikavgja amenge. Adava duj šarti. Ako kerava jekh namazi, primer, sar ibadeti, iskreno Allahese samo, a na narod te dikhen ma, ili na te vakeren mange mašallah i tako dalje. Hem kerava sar o pejgamberi sikavgja mange, tegani o Allah ka prifatini adava delo. Agjaar da isto kergjum nasihati e Allahese. Hajde dža akana ki dujto buti. Pejgamberi vakeri: "Ed-dinu en-nasiha." O dini nasihati. Sahaba vakeri: "Kase, ja Resulallah?" "Lillahi", e Allahese, halilam akana sar te kere Allahese nasihati. O dujto: "Ve li kitabihi." Znači, lesere lilese te vakera. Sar te kerel pe adava, znači, isto kaj mora te verujna kaj o Kur'ani, akala lafija, Allahesere lafija tane. Devlesere lafija. Nane manušesere.